Ben quiere un igloo grande. Ben wants a big igloo. Hay un chico. There is a boy. El chico es Ben. The boy is Ben. Ben está en Canadá. Ben is in Canada. Ben no está contento. Ben is not happy. No tiene un igloo grande. He doesn't have a big igloo. Quiere un igloo grande. He wants a big igloo. Tiene un igloo pequeño, pero no tiene un igloo grande. He has a small igloo, but he doesn't have a big igloo. Quiere un igloo grande en Canadá. He wants a big igloo in Canada. No está contento porque no hay un igloo grande extra en Canadá. He is not happy because there is not a big extra igloo in Canada. Ben va a Montana. Ben goes to Montana. Hay un chico en Montana. There is a boy in Montana. Le dice, he says to him, Hola, hello. Tengo un problema. I have a problem. No tengo un igloo grande. I don't have a big igloo. Quiero un igloo grande. I want a big igloo. ¿Tienes un igloo grande extra? Do you have an extra big igloo? No tengo un igloo grande extra. I don't have an extra big igloo. Tengo un igloo pequeño, pero no tengo un igloo grande. I have a small igloo, but I don't have a big igloo. Ben no está contento. Ben is not happy. Quiere un igloo grande. He wants a big igloo. No hay un igloo grande extra en Montana. There is not an extra big igloo in Montana. Ben va a Alaska. Ben goes to Alaska. Hay una chica en Alaska. There is a girl in Alaska. La chica es Rachel. The girl is Rachel. Le dice, he says to her, Hola, hello. Tengo un problema. I have a problem. No tengo un igloo grande. I don't have a big igloo. Quiero un igloo grande. I want a big igloo. ¿Tienes un igloo grande extra? Do you have an extra big igloo? Sí, tengo un igloo grande extra. Yes, I have an extra big igloo. Es un igloo grande excelente. It is an excellent big igloo. Rachel tiene el igloo grande. Rachel has the big igloo. Ben recibe el igloo grande. Ben receives the big igloo. Ben tiene el igloo grande y va a Canadá. Ben has the big igloo and he goes to Canada. Ben está muy contento porque tiene un igloo grande. Ben is very happy because he has a big igloo. El fin. The end.